So ukukhupha ishumi bazalwane kuyasikhumbuza uba uThixo ulawula zonke izinto. Sibona bazalwane? Ukukhupha ishumi kuyasikhumbuza uba uThixo nguye olawula zonke izinto. Hallelujah. 24 verse 1. Chapter 24 Indumiso verse 1. uThixo nguye otheni olawula zonke izinto. Lento awuyenzi ngexesha ethile iminyaka ngeminyaka. Into abeshuma kuthiwa yenza futhi asilonyaka. Iminyaka ngeminyaka into engapheliyo, iminyaka ngeminyaka. As long uThixo wayiordina wasiyalela siyenze asizuyiyeka. Ngoba iminyaka ngeminyaka. Le ngeniso lakho entsimini yakho, intsimi yakho indawo osebenza kuyo, intsimi. Uba uyalima intsimi. Iproblem yoba abantu bangakwazi ukukhupha ishumi bayazidelela ishumi sabo. Kanti uThixo uyabona uba ngamandla kwaze wenza. Once uyidelele lento unayo, ilento yokubangela ungathi ube blessed. Anofake emhlophe kaloku i-10 rand no kodwa ingidala kangaka. Kanti be u-10% wakho uyi-10 rand. And ke ngoku ezinhloni zakho zibangela ungafumani le 200. Mhlawumbe uphuma usuka kule 10 rand uba faithful kwakho ugqabhuzelela uyi-200 igama lakho ukuthi ibandla. Use udle apho uThixo ayinyulileyo because awusikhuphi ngaphi na ishumi, awusikhuphi endlini, awusikhuphi kubantu ovisitele kuyo, usikhupha ku-local apho uphilo ngakhona ondliwa khona. Yebo ufike kulelo umntwana uthi ishumi no, ishumi usikhupha kwindawo oseva kuyo, osubmithekuse because ukuba ishumi iyakufundisa umoya kuThixo. Uyomoya kuThixo xa umuntu ibalayo ku-10% ubungene ngeniso. Iyamfundisa umuntu okhupha ishumi lokuqaqala kuThixo uba ndiyamoya kuThixo noba kuthiwa ngixaki kangakanani because ndisoya kuThixo ndithatha 10% wami ndimbeke ecaleni ukuze ufunde ukumoya kuThixo. Hallelujah. Woyika ingxaki zakho namatyala kwathe uThixo ba manje uThixo khawume kancinci ukuze ufunde. Iyakufundisa indaba eshumi ukuyoyika uThixo. Ukuze ufunde awenzeli bantu ukuze iyakufundisa nje ingakunikela. Xa usithi amoya kuThixo, are you faithful enough? Umthembile ngobomi bakho ubeze konzweni thini, but umthembile na nasezimalini zakho. Uyokhupha njani kwento ufuna ukukhutshwa kuze ungamthembanga? Ufuna ukukhutshwa kwento ubambekile but awumthembanga. Ukuze ufunde ukumoyika. Ngoba lento lengqondweni yakho, ubani osenhlizweni yakho. You suppose uqala ngosomandla. If uThixo ufuna uthi xa unengxaki makaqale ngawe. Somandla khawuleza kunzima apha ekhaya abantu batshaya idrug. Somandla ufuna le nale uThixo akuncede ufuna uqale ngawe. Wena uyaqala ngaye na. Yonke into efika esandleni sakho ifika seliyokwenza izinto zakho uqala ngawe ugqibele ngoThixo. Ibafana xa uThixo engapheli ukuthi ufanele ukuba iyaphela iminyaka unini siya kuprayer but akwenzeki mani wayo. Ingxaki indlela ozikhupha ngayo ibalekile ufuna ukuyigada. Siyababona bayayenza indaba eshukuzi bona bayihlonela indaba yokubishuma. And then but i-lifestyle yabo so iyona le target ayikuyo amncede ube ukukhupha ishumi because lifestyle yakho ekhono ngamagama uJesu uyayingqina indaba yeshumi. Once umuntu athi ishumi si-wrong uphikisa lento egqinwa nguJesu engqinwa yi-Old Testament. Mazi lo muntu lowo uchazile straightness umlibele. Ubukade ungenawo amandla okuba nemali umlibele. Makhe ngisondele lapha ingathi angivakali. Ingxaki yakho umlibele. Nguye ukunikeza amandla. Banintsi abantu abayiyekile uphangela bavela umuntu ndavele ndagula ndabikho right ndahlala iviki kwaphela umsebenzi ngenxa yempilo. Ukunike impilo ube ukwazi yakulo msebenzi qha umlibele. Ingxaki kuba wena ukhupha unento nesirhobo. Isirhobo yilando yoboqoba ingathi ndizibethile. Andikho sure uba ndizokwazi usurvive kule nyanga. Sisirhobo leso. Engenasirhobo
Sibona bazalwane. Wathi unikele unesikhoko awafuni uThixo lo mnikelo. Awukho clean. Umnikelo ngumnikelo okakhapkhapha unikelo. Uvuka kwamnandi emoyeni wakho. Wathi ungabikho mnandi emoyeni wakho, ayikabi ngomnikelo ofuna uThixo lo. uThixo ufuna abantu abazokhululeka when besenza izwi lakhe. Yoba lapho inhliziyo yenu. Lento ugqibe ngayo enhlizweni yakho yile uThixo ayifunayo. uThixo ufuna udila nenhliziyo le yakho. Praise God. Sivema khona. uThixo ufuna lento isenhlizweni yakho. Esizothandaza intoni so uThixo akafuni la ngithi uThixo uyayazi inhliziyo yakho ufuna ukunikela. Hayi. Ufuna le nto i-amount le ufuna unika yona not into oyinqwene uyayazi ba Thixo uyayazi inhliziyo yami Thixo hambi lesisikhala ngasithile uThixo akafuni amazwi but ufuna le nto udecidayo because you need umuntu ozodecide decidayo. Amen. But into ngogqibe ngakho enhlizweni ngoba le nto ifuna uThixo inhliziyo yakho unceda ngoba unikele but inhliziyo yakho ayikho apho uThixo uzokublessa kanjani because inhliziyo yakho ayikho kule nto yenzayo. It's very important when usenza into kaThixo uyenze inhliziyo yakho ikulonto uyenzayo unceda ntoni umzimba belapho but inhliziyo yakho ayikho kude uthe sisizukulwana sididumisa ngemilelo mlomo but inhliziyo zikudele because ngenhliziyo yakho uyamworship uThixo nangayo yonke into engaphakathi kuwe kodwa inhliziyo yakho le ibe yiyo edecidayo uba yintoni uThixo endifuna yenze empilweni yami angekho ayenze inhliziyo engagqibanga. Glory to Jesus. Ngoba uThixo akazublessa lo ubiza uthi sisikelelekile isandla esiphayo kunesiphiwayo ngoba blesswayo ngulukhuphayo kunaluthathayo. Okublessa kanjani inhliziyo yakho ingekho apho? Sizolanda inhliziyo zengu namhlanje. Yonke into ethethelwayo ayibi nantsikelelo. Bandiya kwama uSmile ndifika ocwenga bekhalazela ukungayifumani inyama ndiphakele inyama. I-appetite yaphela because ukutya kuthethela. Umnikelo wakho xa uza uthethele ukhalaza ubale zonke izinto ofanele uyazenza ugcine kuwe ngoba iblessing yayivala. Uthi xa ukufuni uza urhuqa inyawo usenza into ungekhulekanga. Ufuna umuntu ozokuyenza into understanda uba I'm doing a word of God. Ndiyenza lento ngoba ndikuthanda. Mhlawumbe uthando lukaBaba lubanzi lujulile. Siyavana bazalwane ungekho ukwazi umthando uThixo ungalifumenanga uthando lwakhe. Once wabamba uthando lwakhe nento yenzayo uqhutywa luthando lwakhe. Uthojonga ipast yakho uqoba ndingathini ndidela nento endinazo ngenxa yothando lwakhe olundichole endakeni ndiyagqiba ndichwayitile ayilahleki xa isezandleni zakho. Lubini ukuzala kaJesu. The first coming of Jesus Christ wayesiza for sinners. Sasingekasindiswa waza for sinners. Wafika wasifela emnqamlezweni wafa waphinda umka. The second coming akazi for sinners is coming for the church. Now when I give to Jesus ndiza kumntu waza nge-first coming yakhe ezofela mna. Now I'm waiting for the same man ezozolanda abantu abenza izwi lakhe. USomandla wabheka konke. Ingabe uyabheka xa ulapha e-altar uyabheka na uthi wakhupha omnye kwezamanqatha wabheka so wawubheka umnikelo mawumtsali attention kaSomandla ezafisi zabantwana masaleke wena igive